Newweḍ-d ihi, azul fell-am a Nna Fatiḥa. Azul, ɛeslama, merḥba yes-kent ar uxxam-nneɣ. Merḥba yes-kent, ɛeslama a Sassa, ɛeslama a Tamaziɣt Musawi, merḥba yes-kent ar uxxam n lejdud. Axxam imawlan, ha-t-an. Akka, ha-t-an. Akka, ha-t-an. Axxam n Leqbayel, a Tamaziɣt Musawi, ha-t-an. Akka, d tidet. Ha-t-an, iɛǧeb-am. Allah ibarek. Ha, lukan ad wass ad tban tafat, tezher akkit, iṭij, tafat, ad tẓer kullec. A sidi, ḥemmleɣ axxam yesɛan taɛrict. Taɛrict, yak. Taɛrict. Wahid kan ar da. Taɛrict. Atta taɛrict, tagi qqaren-as taɛrict. Ukessar, ukessar d acu? Hḍer a Nna Sassa, hḍer kan, hḍer. D acu tteffren dihin a Nna Sassa? Timɣarin zik-nni din i tteffarent tijja. Taɛrict. D acu i tteffren? Taɛrict, tijja. Tijja. Jemmɛent lerẓaq, jemmɛent i yinebgi ma yella. Zyin akkit, ufan, awren, lemleḥ, yemma ttreḥma, lemleḥ, tayeḍ n zzit, tayeḍ n yewren, d akk i jemmɛen. Neggan dagi, ad nelli ṭṭaq, ad neṭṭes akken. Yiwen uceṭṭiḍ f lqaɛa, ad ngen. Yiwen uceṭṭiḍ f lqaɛa, tasumta, hada d anda ngan. D tagi d taɛrict i ngan. Igerrez. Jemɛent ticedruḥin, i wagi, i wagi, wagi d adekkan. Adekkan. Wagi qqaren-as adekkan. Ukessar d addaynin ḥaca. Ukessar-agi? Hatan. Dagi d addaynin. Hatan, sya ma bɣiḍ, sya, hatan. Hata. Tzemreḍ ad tkecmeḍ. D lmal i yettilin zik. Tura nɛeddi ɣer dinna.